Yes turamutse tuyifuriza ibihe byiza aho muri hose kuri microphone GBF Customs nkuko tumubibona twatembeye turi ngaha ku Mutanga City aho twaje kuri Bantu Boy uraza kumva byinshi uraza kumva byinshi bivuga kuri Bantu Boy uraza kumva igituma Double J na Kirikou bavuye muri Bantu Boy uraza kumva ico bigfizzo ashaka kuvuga kuri Bantu Boy dukurikirane uze kuraba byinshi uraza kumva ikintu bigfizzo ashikiriza kumva Kirikou yasubiye kugatumba uraza kumva byinshi utagira subscribe zo kame ubona ibiganiro byacu misi yose dukurikire hama ubone ibiganiro byacu ubone bigfizzo ico azagushikiriza nawe ucugira ico ushikirije hama bigfizzo araza kubona ama commentaire yanyu kugira agire ico akoze nyamari kuri Double J bagerageje kuzaramubaza benshi yuko Double J na Kirikou igituma atabashize muri festival araza kwivuga ko vyose uraja kumva byinshi kuri Bantu Boy kandi umfana wa Bantu Boy gira subscribe ucugira commentaire kugira udutere intege muri festival sinzi uko rero ikibazo cyaterewe yuko eske ngo bararondeye baranakuza byagenze gute kugira ama challenge kugira umbea kugira iki c'est bon ntavyo twanse mugabo ego ninagira amakosa muzoya nkosore mugabo nabijya byiza byiwanje navyo nyine muzobishigikira nimurindire gusa yuko Fizzo yaborewe twamusanze ajyamye hanze muri afana kwibarabara yisovye ko ndo muvwa mbona hama ikindi naco yabajije ngo kubera iki Double J na Kirikou batababona kuri nuze kuri affiche twarabarondeye Kirikou yavuze ko ata n'umuziki yawuhebye yarabivuze ntabyo mwumvise ngo cyanangaje ryari nagenda mubona kuri affiche manager yaramuhamagaye Kirikou ngira yari umuntu wa mbere Kirikou yari umuntu wa mbere na Double J abantu ba mbere bahamagawe nkuko twabivuze yuko twebwe naho bavuye muri Bantu Boy mugabo tuzobashigikira tuzokwama turi nyuma yabo balance tout simplement Kirikou baramuhamagaye aravuga ati jewe n'umuziki narawuhebye donc niyanse ngo ya urabona sinza mugabo yavuze ko umuziki yawehebye nanje nkibona poster yo nace namwandika kumbe wa muziki none warauhebye canke ngo ivyo bintu vy'ama poster je ntavyo nzi ngo ndiko ndarondera aba bantu babigize Double J ni telefone yo nta ngira yaramu block na manager ivyo ni ivyo kuri ndiko ndababwira sububeshi sasa mtu akianza kubloke wewe wavuze ko mushigikira cha bigenda gute kavi numesikia jibu Kirikou aliitwa akasema kwamba muziki ameacha lakini kwenye mabango yupo kwenye bango zingine yupo Double J labda alimblock hata hapokei wala ajibu hata na message that's it uko nukuri Chaimuzo barondere mubabaze ti why kandi ndazi yuko mufise ibibazo byinshi mugabo malheureusement tuko turavuga ikintu cyanuze cha festival de l'independance mugabo uzoshaka kumenya ukuri kwa Double J na Kirikou muzo barondere simugwa munavumbuana ngo muravumburana muzo barondere mubabaze impamvu batashatse gusinya kuri nouvelle compte kandi abantu baguma baducafuza abantu bari amanuze ama TV online baducafuza bagize iki c'est pas nous gira twarasohoye ikete ku mugaragaro turagerekana sinzi ko hari abantu bazi gusoma cyane mwarabonye rijya kete sitwe twirukanye baki nta Bantu Boy yirukanye Double J nta Bantu Boy yirukanye Kirikou barabajije mushaka kurenuvela contrat ngoya umwana arakura akagenda nyene ni sawa ni imiryango iruguruye umunsi muzo kumva yuko mushaka gusubira karibu imiryango iruguruye tumeelewana kaka haya arabaririfi benshi batandukaye mbwa rero iyindi lebo taboneka si lebo ni si imwe gusa hari Simba Gang ya Lolilo hariho Master Music kandi kimwe twebwe nitwegereye amalebo twegereye abaririmbyi
hama nimba washaka kumenya ngo kubera iki hatari umuririmbyi wo muri Empire, umuntu uramutimura no kuri mariage yawe ntaseruke. Tuvugisha ukuri, kuri mariage ukamutumira umuntu, kuko urazi iminsi mikuru ni 3 kwisi: kuvuka, kugira mariage no gupfa. Ni ibintu 3 biri inoubliable. Ibi by'amakonsere vyo ni ibintu birengana kuryoherwa tu. Ndagutumire kuri mariage yanje ndamucubahiro, ntuze noronka courage yo kugutumira gute kandi urakabiri ngira nacishiye ico kibazo. Mugabo no kuri kw'Imana twebwe niwashaka twarabiyumviriye, mugabo twaratinye bivanye na invitation ya mbere twabatumiye bakanka kwaseruka. Urakoze.